Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin ba ruac ni ba kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi go̱o̱rä ni ɣöö bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl, tëëkɛ ram kɛl la raan SPLM-IO, David Dak Doyak Gut, cä jɛ jak thiecni kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ rɛy thiecni tɔ̱tɔ̱ cä jɛ thiec kɛ thiecni cuɔp kɛ ŋuan ti go̱o̱rä ni ɣöö dɔ̱ŋ dɛr luɔc kɔn kiɛ dɛr lat ɛnɔ. Tëëkɛ mi cɛ lat kɛ thiecni kɔn in cä thiec kɛ kɛ. Go̱o̱r jɛn wä bäk kɛ nyuak yɛ kɛɛl ɛ ŋot, kɛn nɛy, ka̱n jɔwdɛ ka̱n ni play gua̱thdan ɛ lat kɛ thi̱n kɛ jɔwdɛ. Mɛ nhiam ɛn go̱o̱rä kɛn i̱ diaal kɔn liŋ kɛ ruaacni gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi jadid kɛ Nuer Online TV channel. Go̱o̱rä jɛn wä ji̱n der jɛ nyuak kɛ nath kɔ̱kiɛn kä nhɔakä jɛn wä ji̱n, der notification bell der jɛ tuany kä der subscribe kɛ wä der lät ti dee kɛn kul mal a cup kä ji̱ gua̱a̱thdan ɛn pay kä la rɛc. Kɛn thiecni kɔn ɛn ba liŋ gua̱a̱th mɛ kɛ tin kɔn tin cä thiec ramdan ɛn, lät kɛ SPLM-IO kɛɛl David Dak Doyak Gut, kɛ ruany ti kɔn tin cɛ lat, biakä cu liŋ gua̱a̱th mɛni. Bä yɛ kuën, thiecni tin kɔn tin cɛ lat gua̱a̱th mɛ. Ko gua wä banɛ tin kɔn lat kɛ ruriɛn banɛ kɛ liŋ, nɔnɔ. Thiec ɛ nhiamdan cä thiec, David Dak Doyak Gut, cä thiec ɛn ɣöö mɛ nhiam, ɛŋu mi tuɔɔk in tämɛ rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ nɛɛnikun tin ca yiɛn? Thiec ɛ nhiam. Rɛwdɛ, kä ɛŋu mi bia lɛl mi cɛ kɛn ɛn ɣöö ca kɛ luny? Diɔ̱ɔ̱kdiɛn, kɛn nɛɛkun tin ca lat ɛn ɣöö ca yiɛn rɛy wec kä Ethiopia, a thuɔ̱k walɛ ciɛ thuɔ̱k? Nɔmɔ, cä thiec kɛ jɛ. Thiec ɛ ŋuandiɛn, ɛŋu mi deri lar, kɛ mɛn ca lat ɛn ɣöö ji̱ jɛn bo̱ri kɛ nɛ IO kiɛ cuŋkɛ kɛɛl, kɛ IO, kɛ ɣöö tëë kɛ video diɛn mi ca guic, Michael Makuei Lueth ɛn ɣöö lat kɛn ɛn ɣöö viva. Ɛŋu mi guic ɛmɔ ti yɛn kɛ liŋ kiɛ ti yɛn kɛ mar kɛ ni kɔn la jiɛ jɛn bo̱r? Cɛ thiec ɛn thiec ɛmɔ. Thiec ɛ dhiecdiɛn cɛ nyɔk ɛ thiec ɛn ɣöö yɛn cia jiɛ jɛn bo̱r luäk kɛ ko̱r SSPDF ëë ca joc, kä wi̱i̱ ya̱r a diw rɛy wec kä Nasir. Kɛn ti̱ti̱ ɛ kɛn ɛ kɔn cä thiec go̱o̱rä jɛn ɣöö bä kɛ nyuak ɛ yɛ kɛɛl, kɛ ɣöö bia jɔwändan ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ bia jɛ liŋ kiɛ ta̱a̱dan ɛn, cɛ kɛ luɔc kɛ jɛ. Mɛn go̱r kɔn lo̱ŋ ɣöö dee kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn dee kɔn kɛ ŋa̱c, kɛ ɣöö bi kɔn lɛr kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ kɛ liŋ. Nɛmɛ ram kɛl kä David, ram kɛl kä SPLM-IO piny Doctor Riek Machar Teny, kɛn, tin kɔn ti cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ nhɔakä jɛn ɣöö dee kɛ nyuak ɛ yɛ kɛɛl, kɛ ɣöö dee kɔn, tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn, dee kɔn kɛ kula liŋ, ɛn gɔaa yɛ, bɛ kɛ nyuak ɛ yɛ kɛɛl ɛn tämɛ. Ya, malɛ kɛ thiaŋ. Ɛn dämɔrun David Dak, min la spokesperson kɛ SPLA-IO Sector 4. Yes, cɛ Nuer Online TV ner, min la dämandan ni Macäŋ thi̱n. Ci lɔcdä tɛth Macäŋ, ko ci lɛ no̱o̱ŋ, ko ba thiecni tin cia go̱r bia thiec yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal, dɔ̱ŋ cia thiec nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cia kä go̱ri bia ŋa ben thiec kɛ kɛ. Of course, thiecni ti̱ti̱ kɛn diaal luɔt kɛn ni members of SPLA-IO, whether kuɛ tekä army, kiɛ tekä political wing. Ya, kɛn thiecni da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ kiɛ ŋuath da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ kɛ diaal, te ram mi ciɛ nɔmɔ, tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, ɔ derɛ kä loc. I'm very confident in my membership in SPLA-IO, in which I have a right to mi tëëk ram mi ci thiec somewhere, dee thiec. Defending kä ta̱a̱ ŋäc SPLA-IO kɛ jɛ. Kuɔnɛ mɛ, Nuer Online TV, in which dɔ̱ŋ diɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ thok Nuɔrɛ, cä nhɔk bä ku ruac kɛ thok Nuɔrɛ nɛmɛ. Cɛ gɔaa bä kä Macäŋ ɣöö ci Nuer Online TV ciɛ lɛp. Mi tëëkɛ mi dee kɛ lɔ loc kɛ thok dɔ̱diɛn, dɔ̱ŋ ba kɛ lɔ loc kä software run kui̱cɛ mi. But by now bä kɛ loc kɛ thok Nuɔrɛ, ci ta̱a̱ dan ci kɛ thiec kɛ jɛ. Ya, thiecni kɛ thiecni da̱ŋ dhieec. My apologize on ahead of your times and ba naŋ. Ko sometime bɛ ji̱ naŋ time tɔt. Ji̱ ram bi kɛ wä liŋɔ. Kä go̱o̱r ɔ di kä mɛ liŋɔ gɔaa. Diɛw jɛ mi ci Macäŋ thiecni ti thiec ti. Dɔ̱ŋ tekɛ lɔcdu di kɛ thiec ji̱ ram dɔ̱diɛn ɛn kɛn kɔrum. So, thank God that ci kɔrum bi kɔn jiöth kɔl a ba liŋ through Nuer Online TV. Thiec in nhiam ya thiec, Nuer Online TV min thiec, one of the members of SPLA-IO. Ɛ ɣöö ko̱r ëë ca tɛr, SSPDF kɛnɛ jiec in Bor kɛ cäŋ kä 3 kä pay 3 2025, kɛnɛ cäŋ kä 4 Particularly cäŋ kä ŋuan, ka̱n kɛ barrier duŋ SSPDF kɛ jɛ White Army. Tëëkɛ nɛy ti chanting of viva viva SPLA kiɛ slogan duŋ SPLA-IO ca wä use. So kɛ use ɛ ca use ɛ cɛ te nɛy ti ci video ni record. Ci the information minister kä South Sudan ni Honorable Makuei Lueth cɛ wä thiec. Cɛ wä prove wä ti̱ti̱ kɛ ji̱ SPLA-IO ti ca rɔ̱diɛn mat kɛn a ɣa̱l kɛɛl kɛn juɔc kɛ dec datɔ. So ku thiec ma cäŋ la ɣöö, nɛ mɛ thuɔ̱k tëëkɛ ji̱ IO ti te thi̱n in guamɔ. Ciɛ mi ca kɛ wä guic kä video. The answer is no. Cikɛ ji̱ IO ɛ nɛy ti kɔn te ca biba wä use ɛ kɛn. Ɛ la biba jɛn kuacɛ use kɛ entertainment. Anyhow, mani President of the Republic of South Sudan dee biba use mi lotdɛ ni long live. Dɔ̱ŋ dee biba kulɛ päl mi lotdɛ ni wä cɛ ŋa̱c biba ni mɛ yɛ party. La biba mi kua use gua ko̱r White Army luɔt kɛ jɛ kɛ kui̱ entertainment na. Kɔn ba biba, we cannot deny so cap. Te rɛy ko̱r thilɛ biba nothing, of course. La biba tëëkɛ ɣa̱li tëëkɛ cap. Mi ca wä tëëkɛ cap, luɔt kɛ ni ɣöö derɛ kui̱ cap kuɛ kɛ entertain. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan in la biba, la slogan la ya kɛt kɛ la dit kɛ jɛ. Let's say, biba, biba IO, biba, biba SPLA, biba, biba SPLM, biba, biba IO. Ala nɛ mi la tekɛ entertainment. Rɛp bɛ luaŋdu kä mi tɔt kiɛ buɔ̱mdu kä mi tɔt ji̱ ram mi dan wä biba, biba SPLA IO wecɛ lɛl. Biba, biba SPLA, biba, biba SPLM, biba, biba IO. So luɔt kɛ ni ɣöö long live, long live SPLA IO, long live, long live SPLM IO. Mi use yɛ ko ji̱n members of the party. Ti kɛ right di yɛ use. Mi use yɛ la ram kɛl kä military wing la dec. Deri use, but nɛy ti yuɔth jɛ gua ko̱r, yuɔth jɛ kɛ entertainment. Ciɛn gak ni thilɛ ɣa̱li ti la nyin biba kiɛ nyin IO. Ciɛn gak ni nɔ. Duni kä kɔ thilɛ kɛ command, thilɛ nɛy command which send some to dee kɛ ɣa̱li wä luɔk kɛ ko̱r. Such allegation is totally unfounded. Rɛwdɛ, the same thiec bä ca thiec mi cätkɛ thiec ɣöö yɛn cia jiɛc in Bor luäk kɛ ko̱r kɛ SSPDF mi nyieeny kɛ jiɛc in Bor. The same answer is no. Ala kɔn ci nɛy dee wä luäk ni jiɛc in Bor. Mi luäk nɛy na däŋ dee nɛy luäk ni SSPDF. The reason is, kɔn kɛ SSPDF, ɛ kɛn kɔn the two popular parties, both army and political wing. Ti ci agree to bikɛ mal lat cu party ni tin diaal kɔ̱kiɛn cu ka cual kɛ mat jɔɔda. Now, the second popular party in the country now, SPLA-IO, led by First Vice President of the Republic, Doctor Machar. So, la nɛy ti la nɛy mal kä kɛ kɛl ti cikɛ kɛn nɛy ti dee wä nyieni nɛy kɛ kɛ. Mi tëë mi dee nɛy tɛr, ca dee wä la wä luäk ni nɛy go̱lä. Dee kɔ cu tɛr la kɔn. Kä kamda bä kuayɛ guide kɛ constitution kiɛ dustur duŋ revitalized peace agreement duŋ 2018. So, thilɛ nɛy jiɛc mi ci wä kä ŋuak ko̱r ɛmɔ. Thiec in diɔt in ɣöö ɛŋu tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ nɛɛnikun tin ca yiɛn? Ɛŋu tuɔɔk rɛy wec kä Juba? Ɛ min tuɔɔk rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ nɛɛni tin ca yiɛn cɛ entire communities. Mi ci ma Nuɔri kärɔɔdiɛn that tun Junubin diaal cɛ kɛ moc kɛ dual. Unless a ji̱n fully loyal to the government. Otherwise, ŋot bä ti under threat. Ce̱tkɛ nɛy tin kɔn in ji̱ IO. But ci ji̱ IO, ci kɛn ɛ kulɛ wä dhit kɛ ɣöö ca nɛɛkiɛn kuarkiɛn ca kɛ yiɛn. So I mean to say, ɣöö kä Juba right now, tension ɛ very high, 100 kiɛ 100% high. Ci na ci kɛ dual. Ni kä ta̱a̱n kɔc kɛ leadership, and both kɛ His Excellency the President, kɛnɛ nɛy tin kɔ̱ŋ. Allow, for example, His Excellency the President, kɛnɛ Vice President for Economic Cluster. Ala ɣöö mi ci wä guici peth nikiɛn cɛ rɛ mi dual naath kɛ la ci dee kɛ raan cam. Kɛ sometime ɛ defend kä ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee raan ɛ feel kä rɔɔdɛ. Di tekɛ root face kä cɛ lun ɔ ji̱ ram mi jiäk bä. So kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ role entire communities kä Juba cɛ jaat duɔl ci ji̱ IO kärɔ. Ala nɛmɛ a jɛn a dee loc kɛ kui̱ kä ɣöö min tuɔɔk kä Juba kiɛ min ci tuɔɔk kä Juba. Min ca kɔth te kulɛ kui̱ ŋɛ duŋ Nathɛr cɛ nɛy diaal jaat dual kä Juba. Thiec in diɔt in ɣöö ɛŋu bia lɛl ɔ yɛn ji̱ SPLA-IO, both army and political parties mi wä kän kanɛ ku lony. Ala nɛ kɔ tin la politicians tekɛ piny malä mal duŋ peace revitalized peace agreement duŋ 2018. Jɛn te nɛ kɔ piny dämɔ kiɛ jɛn naŋ nɛ yɔ. Nɛ mɛ ɛ jɛn te mal South Sudan kɛ liw thin ɔ. Mi ca key figures mi ca kɛ yɛn, especially the ministers, particularly Minister of Petroleum, Honorable Puot, ɛn ca yɛn an example. Ɛ ɣöö la ji̱ malä pa̱nykiɛn. La nɛy tin la ji̱ malä, let's say Troika, IGAD, European Union and others. Ɛ kɛn bi ram in yiëë raan thiec ɣöö ɛŋu yiëë raan ɔ. Tëë kä dustur kiɛ thilɛ jɛ kä constitution in yiëë kɛ. Mi tëë thi̱n, they have to deal with it. Kä mi thilɛ kɛ bä, they still deal with it. So kɛ reason ɛmɛ bi kɔn diaal live ni solutions kä nɛy tin te mal pinydiɛn. Mi ba kä ɣöö kuäär ram in ca yiɛn la kuäär dec ni. Ala nɛmɛ cɛ jiɛn kä mɔ. Cɛ tɛy dee thop kä kuäärä ni First Lieutenant General Gabriel Duop Lam. Min my chief of staff, kä deputy chief of staff kä army kɛ liw in te rɛy malä. So min dee la thin ɛnɛ mɛ ɛ ɣöö kɔn tëëkɛ world of confusion mi ca create, especially particularly ram ruacɛ. World of confusion in ca create ɛ ɣöö ala deputy chief of staff kɛnɛ chief of staff. Raan kɛnɛ kuäärɛ. Ala ŋut in yiɛn kɛ mi yiɛn kɛnɛ rɔ. Ɛn kuacɛ jɛ in person. Mi tëëkɛ mi ci kɛ rom mi dee kɛ guɔc a bi raan a bi chief bɛ deputy chief bɛ yiɛn kuacɛ jɛ. Mi ŋa̱cɛ jɛ dɔ̱ŋ dee cu loc ciɛ ŋa̱cɛ jɛ. Kɛ ɣöö kuacɛ jɛ ba loc ɛnɛ. Kɔn dec ni kɔn a guic. Mi ca kuäär mi ca ku yiɛn ciɛ mɔ ca chief damɔ ca yiɛn ɔ. Ala deputy chief a bä piny. Kɔ kɔn, we are well instructed organization army. Tɛmɛ jɛ ni kä private, a wä ni kä lieutenant general. Tëë thi̱n ni mɔ kɛɛliw, in chain of command ni mɔ kɛɛliw, kiɛ high rank kɛɛliw jathin. Thilɛ nɛy gua̱a̱ order mɔ kun a ilɛk. Mi thilɛ mi ca lɛl te by now mi ruac kɔnä. Ciɛ lack of order. Kiɛ ciɛ ni dee lar i̱ thilɛ gua̱a̱ mi dee order ben thi̱n kä gɛ̈t ama duŋ SPLA-IO. Ɛn tëëkɛ mi guɛc kɛn i̱ jɛ kä leadership mi go̱o̱rɛ bɛ lɛl. Kɔn bä, ɛ la mal ɛn te na pinydɛ. Yiɛn kɔ bä. Ko bi nɛy da̱r rɔ kulɛ, bi ram kulɛ deputy chief kä bi ram a chief bä. A jɛn mal ɛn dan ɛn te kui̱ politician bä yiɛn ɛ yɔ. Ɛn mi ca yiɛn bä ki figure mɔ kä army. Mi mal ŋot thiecɛ jɛ. Yɔ wä mal nɛy wä jiök ëë ram mɛ yɛ dec. Mi yiɛn jɛ mɛ ciɛ kɛl kä siasa duŋ party kä siasa duŋ yɛn dec ni. Then we as a soldier will deal with it. Ba no̱o̱ŋ report ɛmɔ ɛ ji̱ malä ba lath kä table duŋ command. Bi command bɛ ben jak, bɛ ben jak, bɛ jal, bɛ jal, bɛ jal, bɛ jal, bɛ mäni mɛ cɛ cop piny. So ɛn puɔ̱nydä personally ciɛ ni dee luɔ̱ŋ kɛ luɔc. You know, I'm more than ready for any report. Ɛn cɛ ben kɛ jɛ ku kɔn ta nɛy rɛy malä kɛ 50-50. Kɛnɛ trended a ba nɛy kulɛ wä nyɔk a collected ba nɛy wä jiök i̱ luɔ̱ny jɔk wiaa lat nɛmɛ. Cɛ rɛ mi wä ci ko̱r bɛ kɛnɛ diɛl ca na cu nöŋ gua̱kɛl kɛ mal. Mi jɔɔc ɛ tëëkɛ threat. Kä tëëkɛ unlawful in detention ti dee wä lat. So nɛmɛ ɛn guɛcɛn leadership dä. O jɛn bi ɛ luɔ̱ŋ kɛ lat dɔ. Kɔn guur nɛy ni min ca lar. We are just working on order and command. So jɛn gua̱a̱n dɔ̱ŋ dee riɛt dee ben dee bä lar thi̱n kɛ kui̱ kä ɣöö dee dämän ca yieen ɔ. Dee dämän ca yieen ɔ pen in tha̱a̱ŋ wuni mi̱eth. To be sincere, pen in tha̱a̱ŋ wuni mi̱eth lɔ̱ŋ nɛ yɛ lɔ̱ŋ. Lo̱k yɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö la yieen na bä wi̱i̱ni diaal in kɔ̱kiɛn. La yieen na a yokɛ kɛn a ji̱ la yieen ni mɛ te na malä mɛ la yieen na. So thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee LT General dee yieen kɛ jɛ na ɣaw cɛ wä kä Jubɛ kɛ surrender. So cɛ mi gɔaa area mɔ. Dee diɛn in ci thiec ɣöö ɛn täämɛ cɛ jɔɔc ca na yiɛn wi̱c kä Ethiopia as a spokesperson ŋu dee lar. That is true. Of course, ca LT General kiɛ sector commander ca yiɛn. Ca yiɛn thiaŋ cäŋ 9 kä pay 3 2025. Kɛ thaa 3 kɛ kuën bunyni, bi la thaa 9 kɛ kuën Europe. Or however time zone you call it you. Ca yiɛn in detail tin yiɛn kɛ jɛ. Ka̱n ka ŋa̱c i̱ ŋu yiɛn kɛ jɛ mɔ. Kualɛ lat ni rumors ni, lat kɛ ni ɣöö ɛ tëëkɛ tet kuamɛ, ɛ tëëkɛ tet kuamɛ. Even myself cannot talk of this. Kɛ ɣöö ala kuäär bä ni rol buny kɛ duel wal. So bɛ duel wal, kä ŋut dee jɛ mi ci jiɛɛn bi leadership du bi ba̱ny ram a ji̱ duɔth cäŋ. A cäŋ bi title a naŋ bä. But tin diaal lat kɛ activities nyin leadership bä bakɛ lɔ lat. Ala sector tëëkɛ board mi di̱i̱t. Mi cɛ jiɛɛn. Thilɛ nɛy lack of commands mi dee lɛ bän käm ni raar rol buny ni kɛ jɛ dee guic ji̱ tëëkɛ mɛ lɛl thin nɔ. Nɛmɛ is also police allegations. Kä nɛy tin lar kɛ ji̱ tin diɛw kɛ jɛ tëëkɛ mi ca lat. Ni mɛ kuay lat ɛ bä. I'm just talking. Ci wä ŋa̱c jɛ i̱ thuɔ̱k kiɛ jɛn yieen kɛ raan. Duŋ mi yieen kɛ raan. Kanɛ disclose officially in which the entire community of South Sudan dee nyuɔth wä min ca wee, min ca yieen kuäär mi di̱i̱t i̱ lɛŋ wä. So ɛni let keep watching out. Amäni mi canɛ thuɔ̱k dɛ. Canɛ ŋa̱c. Rɛy dämɛ jakɛ message to nɛ kɔn diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti liŋ kɛ thok ruac kä mɛ. La message dä jɛnɛn. Kä yɛn cie manada diaal ti liŋ kɛ thok ruac kä mɛ. Ala duɔ̱ɔ̱r mi cɛ wä kä thuɔ̱k, mi ca wä duɔ̱ɔ̱r, mi cɛ wä kä thuɔ̱k. Ɛn ni lɔ̱ŋ. Ŋa̱thä ni man. Ala ciek mi cɛ ji̱ jiök ni ji̱n nyɛ ŋa̱t di bärɔ käpälɛ. Ji̱n nyɛ ŋa̱t di dädiɛn ci la kɛlɛ du. Ciek dädiɛn mi cɛ jiök nyɛ ŋa̱t di bärɔ käpälɛ. Ti language dädiɛn mi la lat jɛ mɔ ji̱n ma cäŋ dɔ̱ŋ di yɛ ŋa̱c. Ciek mi cɛ ciek dädiɛn jiök nyɛ ŋa̱t di bärɔ käpälɛ. Ɛ nyɛ ŋa̱t di mi jiök raanɛ cɛ thuɔ̱k ruac. Ala nyɛ ŋa̱t di mi ca jiök cɛ la kɛlɛ du. Mi nhɔk ɣöö bikɛ rɔ käp, bikɛ rɔ yu käp. Mi latdä ɣän diɛ message mɛ wëë kä particular people bikɛ rɔ ŋa̱c. Ala nɛmɛ cɛ wä kä thuɔ̱k. Ko cɛ wä thuɔ̱k ɣän. Ca bilɛ terrified mi yɛ kɛ fake news, kɛ fake informations, kɛ fake struggling. Ala ti̱ti̱ cikɛ yɛ bilɛ pi̱i̱t. Min bi pi̱i̱t a ɣöö mɔ cia, mɔ bia nyuur ɔ kiɛ cia nyuur kɔ te yɛn kɛ structure mi la diɛn ŋɔak diaal pinydɛ. Ɣöö ŋu bia lɛl ɔ. A jɛn nɛmɛ kärɔadɛ la duŋdun ɔ. A ca la la ni yɛ. A ca la jiök ni yɛ kɛ yɛ ba yɛ la drive ɛ medias. Cɛ yɛ nɛn yɛn ci manda. Kua yɛ ŋuɔt kua yɛ drive ɛ media. Kä media, tham page ni kua go̱r ɣöö ba page kiɛn bakɛ subscribe. Ciɛ ɣöö they just really pass the information truly. But go̱r ɣöö ba page kiɛn bakɛ subscribe. Nɛmɛ, ɛ jɛn ɛn guɛcä ciɛ dee lar, ɛn dee lar community. Yes, min dee lar kumɛ, min la kumɛ dä. Gua̱thni kɛ diaal tin te rɛy malä. Ɛ ɣöö garɛ mal mäni ciötdɛ cɛ jiäk. Mi ca wä malɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä wä bia tetkun thiap yɛn raan bia pil. Ala mal kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä cɛ jiäk. Kualɛ kui̱ni thok tin kɔ̱kiɛn. But kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä la ya guɛcä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malɛ bia tetkun käp yɛn raan, mi ya tetkun käp bi raan mi feel bɛ ji̱ feel. Bɛ ku ji̱ kulɛ yɔk malɛ mi gɔaa, malɛ mi di̱i̱t. That mean feeling there is nice now there. Ɛ wä Junub guɛcä jɛ. Ala community tin caap Junub Sudan. Cikɛ kɔn lään kɔn ɛ ti la kumɛ ni. Ko ca kɔn lään ɛ ci threat kɛ bi luäŋ. Riet ɛmɛ lar ɛ jɛ kumɛ ni ti la kumɛ ni tin dit tin te cap Junub pinydiɛn. La cap Junub ti ɛ wä you feel like to threat them. Cikɛ bi luäŋ, ciɛ jɛn bikɛ luäŋ. Mi ji̱n kumɛ mi go̱o̱r rɔ dee na yi̱k yɛn a gɔaa. Bi wä regret run kɛ population ɛn bi kulɛ thuk. So bi wä go̱o̱r rɔ kä ni thuk. Mi tëk alternative garɛ. Kä kumɛ especially kä kumɛ min both kɛ president kɛnɛ vice president. Kɛnɛ first vice president, sorry. Dee yɛn alternative. Mi ci ma duŋ mac. Ci ma wä ba use ni force. Dee yɛn a guic garɛ. Mi wä kän kɛn yɛn a guic a la state dan, state ni kɔn. I'm sure bɛ tekɛ state mi bi thil na. A la state ni kɔn dan wäl bɛ tekɛ state mi bi thil na. Ko ci ji̱ kɛ bi give up. Ca kɔr bi päl kä ci kumɛ kä bi päl lɛ bɛ kɛ yik thuk. Kä näk ran tëëkɛ luɔt starting from ram kɛl ɛ jɛn kualɛ cɔl ran ɛ bɛ kulɛ wä wä. So lat ɛn ɣöö dee a la use of force. A lɛ mɛ wä kä plan in jɔak. Let's say mi ti plan A, B, C, D. Dee lɛ wa yiëë. Di plan ni yɛ wä ni kä D. D kä lɛ mɛ jak kä plan ni ti thil mac thin. A la ji̱ Junub ki cap Junub Sudan. Thilɛ mi, thilɛ nyuth mac mi kukɛ threat. Mi wä leadership, ci bɛ wä guic ji̱ bɛ te kä leadership kɛ threat. Mi ka̱n a pal thi̱n kɛ buɔ̱m. Bä na näk, bikɛ yi̱k näk a puc. But bi thiec kula wä ŋa bi kula lɔ ruacɔ. A jɛn ɛn guɛcä ci dee lar. Ɛn mi tiek ram mi dee wä hurt. Ɛn remember my apology on this. Ni bia tekɛ mal. Nakä yɛn diaal Junubin. Kɛ ciöt Nuer Online TV. Ni bia tekɛ mal gaa. Gua, mi gua loŋ mi naan channeling kä dämandan kä ram kɛl kä SPLM-IO, David Dak Do Yak Gut, jɛ ruacdan ɛn channeling kä jɛn mɔ. Kɛn ɛn kɔn cä thiec kä jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dɔ̱ŋ dee kɔn tin cä thiec kä jɛ dee yɛn kɛ liŋ diɛw jɛ cia kɛ liŋ yɛn diaal. Thi̱n in kɔn cä thiec kä jɛ cɛ kɛ mi naan cä la̱t yɛn ɛn cä jiök ɛn ɣöö cä thiec ɛŋu mi tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä Juba kɛ kui̱n ɛn kun tin ca yɛn. Kɛ SPLM-IO, ɛ nyɔk rɛwdɛ kɛ ɛŋu mi bia la̱t mi wëë tëë ala ɣöö ca kɛ luny, kɛ kɛn ca kɛ yɛn. Cia mi naan cɛ la̱t bä cia jɛ liŋ. Diɔ̱ɔ̱k yɛn cä thiec ɛn ɣöö kɛn ɛ kun tin ca la̱t ɛn ɣöö ca yɛn rɛy wec kä Ethiopia. Ɛ thuɔ̱k walɛ ciɛ thuɔ̱k cia jɛ liŋ ɛn ɣöö thuɔ̱k kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ la̱t kɛ jɛ duundɛ ɣöö cɛ la̱t detail buɔ̱n in. Ŋuandiɛn gua̱a̱th ɛmɛ ŋu mi deri lar kɛ kui̱ jiɛc ɛn bo̱r ɛn ɣöö cuŋ kɛn kɛɛl kɛ SPLM-IO ko tëëkɛ video mi ca nɛn mi la kɛn wen ɣöö viva ɛnɔ. Ŋu mi deri lar kɛ kui̱dɛ cia jɛ liŋ. Dhiecdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ cä nyɔk thiec ɛn ɣöö yɛn cia jiɛc ɛn bo̱r luäk kɛ ko̱r mëë nyieeny kɛn kɛ jiɛc SSPDF ɛnɔnɔ. Cä thiec ɛn in kɛ jɛn thiec ɛmɔ. Kɛ go̱r kɔn ban tin kɔn la̱t kɛ run banɛ kɛ liŋ ɛ jɛn daan ku kɔn go̱r nɔ den ruany ti den kɛ liŋ kɛ jɛ. Guayɛ, mi ti kɛ mi dɔ̱ŋ di lar bi gua̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ, nyɔk, mi go̱r jɛ bä ɔn ɣöö dee reach out kä jɛ ɛn David Dak Do Yak Gut, dee wi̱i̱ kä social media dɛ kä Facebook dɛ. So, ɛ jɛn daan go̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ɛmɛ, ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk jɛ mi dɔ̱diɛn. Bye bye.